Okay, ask yourself, do I truly believe in the resurrection? Nagtuo ba gyud ang tanan sa pagkabanhaw? Amen. Hallelujah. Is my life reflecting, is your life reflecting sa imong pagtuo, that belief? Nag-reflect ba gyud ang imo hapong kinabuhi sa imong gituohan nga adunay pagkabanhaw, giluwas ta sa Ginoo, gipasaylo ta sa Ginoo? Gi-enjoy ba nimo ang gibuhat sa Ginoo, mga igsoon? Kay kung wala bitaw to gibuhat ni Jesus, mga igsoon, so I don't know kung unsay kinabuhi nato sa kalibutan, no? Grabe jud kaayo gihapon kadautan. Hallelujah. Because He lives, we are forgiven, we are empowered, we are secured. Amen. Hallelujah. So hinumduman nato, mga igsoon, ngano man nga ang resurrection very essential, it really matters to us as Christian because unsa matong tulo ka butang? Resurrection prove that Jesus is truly God. Ikaduha, the resurrection secures our salvation. O dili siya pag ingon nga panghinambog, pero ipanghambog na lang gyud nato nga secure na ta sa atong kaluwasan. Ikatulo is the resurrection give us power to live a new life. Ingna imong katapad, pag kinabuhi nga bag-o. Dili daan, isalikway na daan, biyain na lang mga karaan nga mga kinabuhi, mga igsoon. Aron nga dili ta maparihas sa mga tao dito sa Juda nga giingnan nga mga deceitful. Malimbungon, mga limbungan. Pero kita, mga igsoon, we are a true followers of Jesus Christ. Amen! Hallelujah. Manindog ta, mga igsoon. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord God. Thank you, Jesus, for the blood, Lord God. Hallelujah. Lord, thank you for the power of resurrection, Lord God. Help us to live in its truth, walk in its power, and share its message, Lord. Tabangi mi Ginoo nga sa tanang adlaw matag higayon we able, Lord God, to share the good news, Lord. Hallelujah, nga ikaw na tao, Ginoo, gipakatao diri sa kalibutan, Lord God. Ikaw namatay, O Dios, ug nabanhaw ka sa tulog adlaw. Hallelujah. Salamat, Ginoo. Let our lives reflect that Jesus is alive. Tabangi mi Ginoo nga ang among mga kinabuhi, O Dios, usa ka reflector, Lord God, nga ikaw nabuhi, ikaw buhi, O Dios. Ikaw buhi nga mong ilagaran, Ginoo. Wala ka nagpabilin, Lord God, dito sa lubnganan, O Dios, apan ikaw nabanhaw, Ginoo. Thank you, Jesus. Salamat, O Dios, sa imong mga pulong nintak na sa kabuntagon. Nga gitagaan minimo, Lord God, ug assurance, Lord Jesus, nga diha kanimo, O Dios, ang among kinabuhi secure, Ginoo. Thank you, Lord God. Thank you, Lord God. Hallelujah. Salamat, O Dios, sa imong pagkamaayo. Salamat sa imong pagkamahigugmaon nga Dios sa mga matag usa kinabuhi. Jesus, dili na mo malimtan, Lord, ang imuhang imong kasinatian, Ginoo, ang imong gibuhat, Lord God, dito sa ibabaw sa cross sa Kalbaryo, Lord God. Alang, Ginoo, sa pagluwas ka namo, O Dios. O dili kami, Ginoo, kapuyan sa pagsulti, Ginoo, pag-share sa imong mga pulong, Lord God, pag-share sa kamatuoran, Ginoo, nga ikaw, O Dios, tinuod nga Dios. Dili bakak, dili istorya lamang, Ginoo, kundi tinuod ka, Lord God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Dalaygon ka, O Dios, sa walay katapusan. Among gisalig itugyan kanimo, Lord God, ang among matag usa kinabuhi, Lord God. Tungod kay diha kanimo, O Dios, aduna kami kasiguruhan, Lord God.
amo Ginoo nga amo Ginoo nga paligunon Ginoo nga among pagtuo Ginoo. Hallelujah. That you able, Lord God, to find us Hallelujah. Salamat sa tanan Ginoo. Salamat sa dakong paglaom mo Dios. Hallelujah. We give you praise, we give you glory and honor, God. In Jesus' mighty name. Amen og amen. Hallelujah.